Nunarsuatta suli sukkanerusumik kiannerulernissaa silap pissusia pillugu nalunaarusiami nutaami nunat naalagaaffiit peqatigiinnit saqqummiunneqaqqammisumi siulittuutigineqarpoq. Nogle af de områder, hvor vi ser nogle af de allerhurtigste temperaturstigninger. Sukkanerpaamik kiannerulerfiusut ilaat tassaavoq Issittoq. Nunarsuummi kiatsikkiartornera agguaqatigiissillugu Issittumi ilaatigut sisamariaammik qaffariarpoq. Pingasunngornermi marsip 22-anni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Narsami illoqarfiup iluani ualilluinnartoq aallaasersortoqarmat inuit marluk ikiligaapput, allallu pingasut ajoquserlutik. Aallaasersorneq Narsap heliportiata nalaani pivoq, angullu aallaasersortutut pasineqartoq tigusarineqareersoq politikommissæri minutsit 20 matuma siorna nassuiaavoq. Massakkut eqeersaatigilaassuara, taamani seqquisartuarnerani seqquisartoq tigusarineqarnikuuvoq. Taamaasilluni ulorianartortaa massakkut uninngalluni. Massakkut paasisavut malillugit inuit marluk eqqortinnikuupput aallaasersortoqarnerani, kisianni taakku inuit arlaatigut inuunermi navianartorsiornatik. Aamma paasisaqarpugut inuit allat pingasut ajoqusersimasut, tassani eqqortinngillat aallaatillutik, kisianni seqqortoqarnerani taavalu aqerlup allamut tunnerani tassanngaanniit ajoquserlutik. Tamatumunnga suna peqqutaanersoq paasereerpisiuk? Taanna massakkut mungillartumik suli paasisaqarfiginngilarput, imaanngilaq massakkut inissisimavugut, suliassaq misissorlugulu paasiniartussavarput qanoq pisoqarsimanersoq, taamaammat annertunersoq massakkut mungillartumik oqaaseqarsinnaanngilagut suna toqqammaviusimanersoq. Taava ukua ajoqusersimaneqartut imaluunniit eqqorneqarsimasut qanoq inissisimappat peqqissuseq eqqarsaatigalugu? Atagu oqaatigivara taakkua arlaatigut inuunerminnut navianartorsiunngillat. Taavalu allarluinnarmut. Tasiilami arnaq 43-nik ukiulik uiminut peqqarniitsumik nakuusersimasutut toqutsisimasutullu pisuutinneqarluni Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ukiuni arfineq-pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. 43-nik ukiullip assaminik eqissimasunik uini annersarlugu qingaagut aatseriarlugu tamatuma kingornatigut puttummik tuiagut taliagut niuatigullu kapillugu kingornatigullu sakiaagut pingasoriarluni savimmik kapisimavaa. Angutip tamanna aanaassutiginngaatsiarpaa toqqutigalugulu. Aatsaalli taama pisoqarsimanngilaq, arnammi uiminut nakuusertarsimanini siornatigut pineqaatissiissutigisareeraa unnerluussisussaatitaasoq Alexander Stoorup KNR-imut paasissutissiivoq. Panimminullu nakuusersimasutut eqqartuussinermi matumani aamma pisuutinneqarpoq. 43-nik ukiullip killiligaanngitsumik pineqaatissinneqarnissaa unnerluussissaatitaasut piumasarigaluarlugu eqqartuussinerup inernera naammagalugu Alexander Stoorup ualisoq oqarpoq. Jamen, jeg er godt tilfreds med, at Unnerluutigineqartup toqutsisimasutut soorlu unnerluussummi allatatsinni eqqartuussivimmit pisuutinneqarnera iluarisimaarpara. Kalaallit Nunaanni toqutsisimasut pineqaatissinneqarneranni ukiut arfineq-marluk aallaavigineqakkajuttarput. Unnerluutigineqartulli siornatigut pineqaatissinneqarsimaneri allallu pissutsit unnerluutigineqarneranut tunngaviusut pissutigalugit ukiut arfineq-pingasut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq, tamannalu iluarisimaarpara. Arnaq 43-nik ukiulik uialu toqutaasoq sisamanik 18-it inorlugit ukiulinnik meeraqarput. Taakkununnga arnaq immikkut 100.000 koruuninik taarsiisussanngortinneqarpoq. Aammali meeqqat taakkua pilersuerunnerannut atatillugu saniatigut akiliisussanngortinneqarami katillugit 800.000 koruunit tungaanut akiliisussanngortinneqarpoq. Nunatta Isiginnaartitsisarfia kalaallimik siullermeerluni pisortartaartussanngorpoq. 36-nimmi ukiulik Vivi Sørensen juunip aallaqqaataaniit pisortanngussaaq. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani siulersuisut tusagassiorfinnut nalunaaruteqarlutik taama paasissutissiipput. Allamulli tunngasumik sammisaqaqqaassalluta nutaarsiassat naatsut takusaqarfigissavagut. Angut 42-nik ukiulik Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit inuariarsimasutut marlunngornermi eqqartuunneqarpoq. Taanna illooqqaminik sakiaatigut savimmik kapiseriarsimasutut eqqartuunneqarpoq. Angut pineqartoq danskit tarnikkut nappaatilinnut napparsimmavianni piffissami killiligaanngitsumi katsorsarneqartussanngortinneqarpoq. Eqqartuunneqartoq eqqartuussivimmi pinngitsuuneqarpoq. Eqqartuussullu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliarineqaqqittussanngortillugu. Eqqartuussiviup pinerluffigineqartup taassumalu aapparisaata ilisimannittutut nassuiaateqarneri naapertuunneri matumani pingaartuutippai. Pineqaatissinneqartoq suliap Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliarineqarnissaata tungaanut danskit tarnikkut nappaatilinnut napparsimmavianniissasoq eqqartuussiviup aalajangerpaa. Eqqartuunneqartoq pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassanngitsoq katsorsarneqarnissaminilli pineqaatissinneqassasoq unnerluussisussaatitaasut isumaqarput. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani siulersuisut juunip aallaqqaataani pisortanngortussamik toqqaapput. Toqqarneqartoq tassaavoq Vivi Sørensen. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani maanna pisortaasup Susanne Andreassenip atorfimminiit tunuarnissani decembarip qiteqqunnerani nalunaarutigaa. Pisortanngortussatullu toqqarneqartoq atorfigiligassaminut takorluugaqarluarluni imminut angusassissimanera massakkullu isiginnaariartartunut pitsaasunik isiginnaagassianik inerisaarusuinnarani aamma inuusuttunngoriartortut isiginnaariartarnissaat angutserlugit suliniuteqarumanera siulersuisut toqqaanerminni tunngavilersuutigisaasa ilagaat. Nuannaaqaanga uummateqarfigilluinnagara atorfittaarigakku. Pisinnaasakka nunatsinni nunarsuarmilu attavikka misilittakkakka ilinniakkakkalu tamakkiisumik atorsinnaagakkit. Akisussaaffingaatsiamik tunineqarpunga, pisortanngortussaq Vivi Sørensen tusagassiorfinnut nalunaarummi taama issuarneqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat tikippagut. USA-p præsidenterisimasaata Donald Trumpip New Yorkimi allaffeqarfissuata Trump Towerip eqqaani aqqusernit ippassaq assiaqusersorneqarsimapput. Politiit upalungaarsimapput tusagassiortorpassuillu nunanit tamalaaneersut New Yorkimi unnerluussisussaatitaasup allattoqarfiata silataani katersuussimallutik. Marlunngornermi tigusaassalluni præsidentiusimasup sapaatip akunnerata naanerani nammineq oqaatigaa. Tapersersuisumi akerliussutsimik takutitsinissaat inoqatinut attaveqaqatigiittarfiutimini Truth Socialimi saniatigut kaammattuutigaa. Unnerluussisussaatitaasulli sinnerlugit aalajangiiniartussat ullumi pingasunngornermi taasiniarunartut USA-mi tusagassiorfiit arlallit isumaliutigaat. Tuluit Nunaanni ministeriunerusimasoq Boris Johnson ullumi pikkunartorsiorpoq. Yes, I swear by Almighty God that the evidence I shall give before this committee shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Ministeriunerunermimi nalaani coronallu tuniluutileruttornerani katerinnissaq inerteqqutaagaluartoq ministeriunertut najuukkamini unioqqutitsilluni fiistertoqartarsimanera pillugu Inatsisartunut eqqunngitsumik oqalussimasutut pasillerneqarpoq. I was completely confident that you would find nothing to show I knew or believed anything else. Sallusarsimaneragaaninilu pillugit Inatsisartuni ataatsimiititaliaq immikkut ittoq nalunaaquttap akunnerini arlalinni ullumi nassuiaaffigaa imalu ilaatigut oqarpoq. I am here to say to you, hand on heart, that I did not lie to the House. Assaga uummatima nalaanut ilillugu Inatsisartunut oqarusuppunga sallusimananga. Oqaatigisakka taakkua anikkakkit ajunngitsumik isumaqarlunga, tunngavissaqarlunga, taamanilu ilisimasakka aallaavigalugit oqaatigaakka. Show I knew or believed anything else. Siku apullu ukiuni qulikkaani arlaqartuni siornatigut takunikuunngisatsinnit annikinnerulernissaat naatsorsuutaavoq. Taama Syddansk Universitetimi silap pissusia pillugu ilisimatusartoq Sebastian Mernild Nunat Naalagaaffiit Peqatigiit suleqatigiissitaanit FN-imit silap pissusaa pillugu nalunaarusiamut saqqummiunneqartumut tunngatillugu oqaaseqarpoq. Nunatsinni taamaattussaannartut isigisarput tassa ukiumi apummi pisuttarnerput ukiut qulit missaat qaangiuppata pissutsit allanngorsimanngippata oqaluttuaannanngoriaavoq. Nogle af de områder, hvor vi ser nogle af de allerhurtigste temperaturstigninger. Sukkanerpaamik kianerulerifiusut ilaat tassaavoq Issittoq. Nunarsuummi kiatsikkiartornera agguaqatigiissillugu Issittumi ilaatigut sisamariamik qaffariarpoq. Nunarsuatta suli sukkanerusumik kiannerulernissaa silap pissusia pillugu nalunaarusiami nutaami FN-imit tassa Nunat Naalagaaffiit Peqatigiit suleqatigiissitaanit ataasinngormat saqqummiunneqartumi siulittuutigineqarpoq. Det, man skal indstille sig på, det er i hvert fald nok, at det bliver en, altså. Ataatsimut isigalugu nunarsuaq kiannerulersumut ingerlaarpugut. Unammillernartut ilaat tassaavoq 2030-kkunni nunarsuarmi kiassutsip agguaqatigiissinnerani 1,5-imik kiannerulersimassagatta. Nunatta Issittullu annertunerpaamik eqqorneqarnissaat nalunaarusiami atuarneqarsinnaasunut ilaavoq. Uani assitaliussami takuneqarsinnaavoq nunarsuup kiassusaa agguaqatigiissillugu 1,5-imik kiannerulerpat Issittoq eqqugaanerpaasasoq naatsorsuuttaasoq. Det, man skal indstille sig på, det er i hvert fald nok, at det bliver Sillimmaffigisaarartoq tassaavoq tallimanik arfinilinnilluunniit kiannerulissangatinneqarmat. Sumiiffiilli ilaanni suli kiannerusinnaalluni. Tamanna aamma isumaqarpoq Kalaallit Nunaanni silap pissusiata kiassutsillu allanngorneranik taamatullu ukiut qulikkaani arlaqartuni siornatigut takunikuunngisatsinnik siku apullu annikinnerulerneranik kinguneqassalluni. Nunarsuup kiassusaa agguaqatigiissillugu 1,5-imik naatsorsuutigineqartutut kiannerulissappat nunatta sumiiffiit ilaanni arfineq-pingasut angullugit kiannerulissangatinneqarput. Taamatullu aasaanerani 40 procent angullugu siallernerulissangatinneqarluni. Når atmosfæren jo selvfølgelig også varmer op, så vil man jo få mere nedbør. Silaannaq kissatsikkaangat siallernerulersarpoq. Aputip annertussusaa apisarneralu annikillinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Siallertarneralu annertunerulissangatinneqarluni. Nalunaarusiaq naapertorlugu nunarsuup kiassusaata agguaqatigiissinnerani pingasunik kiannerulissappat nunatsinni sermersuup kiisalu sikuiuitsup kujalliup kujataata kitaatungaaniittoq sermersuaq aasangatinneqarput. IPCC lagde op til her i mandags, ikke også, ikke? Nunarsuarmi politikkikkut sukaterisoqanngippat nunarsuaq agguaqatigiissillugu pingasunik kiannerulernissaa suleqatigiit IPCC-p nalilerpaa. Nunat Naalagaaffiit Peqatigiinni suleqatigiissitamit FN-imit silap pissusia pillugu 1990-imi siullerpaamik nalunaarusiamik saqqummiisoqarpoq. Nalunaarusiarlu matumani pineqartoq ataasinngormat saqqummiunneqartoq arfinilissaraat. Sammisarput allanngorpallaarnagu silap pissusaaniiginnassaagut. Nuummi marsimi silap kiatsiarnera tamaaniittut arajutsisimanavianngilaat, tassami DM-ip paasissutissaataat malillugit Nuuk marsimi aatsaavissuaq taama kiatsigaaq. Qarlippaaqqassaaruuppunga toortaakku. Marsip qaammataani ukioq manna kiannerulaarnera Nuummi naapitatsinnik maluginiarneqarluarpoq. Assilagippoq, nuanneqaaq. Kiatsiarsuartut malugaara, aasarsiornaasapporluunniit sapaatip akunnera kingulliit. Nuup sila ullumikkut seqinnerpoq, silap nillissusaa nalunaaqutaq pingasunngoriartortoq arfinilinnik nillissuseqarpoq. Silalli nillerpallaannginnera allatut aamma malugineqarpoq. Nuannersorujussuuvoq, ajunngilaq kiattorujussuuvoq ila kisianni aamma. Quasannersuaq taanna allaagami ila quasannermut qanoq ataaseq qerilluni qaava taanna ulorianaqutaanera. Marsimilu pisarnermi kiannerummat ippassarlu tallimat missaanik issimmat ilaat ippingiatorput. Ajunngisaq qiianaqaaq. Aqqusineq takusinnaattugu Aalertik kisianni anittunik qiianaqaaq. Ullumikkut nillilaarpoq anorlerluni. Kisianni seqinnarluni. Nuummi ukioq kingulleq 2022-mi marsimi kiannerpaagami 5,6-imik kiappoq. Ukioq mannalu marsip qaammataa sulinaanngikkaluartoq kiannerpaaffia 5,2 graadiuvoq. Nuummi marsimi aatsaat taama kiatsigisoq silasiorfiup DMI Nuummi immikkoortuani ukioq manna nalunaarsorneqarpoq. Som man kan se på grafen her, Silap kiassusaata nalunaarsorneqarnera uani takuneqarsinnaavoq. Marsimilu kiatsipiloorluni qulit tungaanut kiatsipiloorpoq. Marsillu sisamaanni 15,2-nik kiammat Nuummi marsimi aatsaat taama kiatsigaaq. Som var en varmerekord her for Nuuk. Tamannalu ima nassuiaatissaqarpoq. Ukioq manna marsi kianneroqaaq, tamanna naqitsinissaffiup sakkortuup Kujataaniit avannamut marsip aallartilaarnerani ingerlaarneranik peqquteqarpoq. Kalaallit Nunaata assingani uani takuneqarsinnaavoq nunatta kujataata kippasissuani naqitsinissaffiup anoraa sakkortuumik anorlertitsisoq, taamaasillunilu kiannerulersitsilluni. Aammali nunasarnerpoq kiannerulersitsisumik. Grafen her, så har vi temperaturen. Nuummi siorna taamaalinerani qiianarsimanera eqqaamagukku taanna ilumoorpoq. Ukioq mannami issaasakkaluartoq siorna marsi qiianarneruvoq. Og sidste år, der lå vi så en Ukioq kingulleq agguaqatigiissillugu 1,3-niit 4 grader tungaanut pisarnermit issinneruvoq. Ukioq kingulleq marsi ukioq mannalu marsi assigiinngeqaat. Og så til marts i år. Silallu issippallaannginnera iluarineqaqaaq. Malunnartorujussuuvoq. Sualummik avannaaninngaanneersuulluni ukiut arlallit maaniikkaluarput kisianni malunnaqaaq maani massakkut. Oqartoqartarpoq aamma, oqartarput ilakka uangalu taama eqqarsartunga soorlu apriili naalernaat silaa massakkut. Neriunniartullu apriili maj. Naak taallamit aallaavilimmit oqartoqartaraluartoq marsi qaqutigut ajunngittaraaq. Nuummi silap kiassusaa marsip sinnerani allanngorartuunavianngitsoq ullullu amerlanerit seqinnertassangatinneqartoq DMI-mit ilanngullugu oqaatigaat. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naanialissavarput. Aallakaatitassap tullia qilanaartuutigisinnaavarput, tassami sisoraatinik sangusaartartut peqatigiiffiat SSP Alpin pissartanngorniunnissaanut sungiusartitsisoq malittarineqarpoq. Peqataaffigissasaasalu ilagaat qallunaat pissartanngorniunnerat Norgemi ingerlanneqartussaq. Isiginnaarluarisiuttoq, unnussiorluarisilu.